Witajcie, Tarot Eli Ela Uniewska. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o przecudnym dniu, który mamy i który należy wykorzystać przed jutrzejszym, bardziej ostrym i dynamicznym i trudniejszym nieco. Więc może dziś pora na walentynki, na czułe wyznania, bowiem Wenus, ta kochająca, taka dziś właśnie miękka i czuła, bo w sekstylu z Neptunem, który jest taką w nas transcendencją, bezwarunkowością, takim rozumieniem innych, taką właśnie wszechogarniającą miłością i czułością wobec wszystkich i wszystkiego. Więc dobry czas na miłe rozmowy, na czułe przytulenie. A jutro? Jutro jest trudniej, bo Mars, waleczny Mars, wchodzi w koniunkcję z Plutonem, mrocznym Plutonem, i może być agresywnie, może być dynamicznie. Może właśnie te nasze słowa zostaną źle zrozumiane, a może to my będziemy chcieli kogoś docisnąć, może będziemy niezbyt rozumiejący, bo coś będziemy chcieli przewalczyć koniecznie, postawić na swoim. I taki właśnie waleczny i taki dosyć mocny czas, bo w piątek Wenus wchodzi do wodnika i staje się niezależna, czyli to, co w nas jest ważne dla nas, będzie chciało jeszcze bardziej się pokazać, bo zobaczcie, tyle planet mamy w wodniku. A ten wodnik w nas to jest właśnie to, co chce być takie bardzo po naszemu, po swojemu, takie niezależne od innych, takie indywidualne. No i właśnie jeszcze w sobotę potem jest koniunkcja Wenus z Plutonem, a to oznacza, że ta Wenus będzie dominująca, będzie chciała postawić na swoim. Może też wyjdą z naszej jakiejś pomroczności i jakieś trudne rzeczy, których nie chcielibyśmy zobaczyć. Ale może właśnie dzięki temu coś uwidzimy i zaakceptujemy. Bo to wszystko jest bardzo nasze. Aczkolwiek polecam dzisiejszy dzień na czułość, na miłość, na wszelkie wyznania. I z tą dzisiejszą miłością w sercu spójrzmy na siebie i na innych jutro. Jutro i zawsze. Wszystkiego dobrego. Zapraszam na czytania osobiste. Zapraszam w ogóle na ten kanał, żeby wiedzieć więcej o astrologii i wiedzieć więcej o sobie. Czytając na przykład z kart Tarota wraz ze mną, możecie porozumiewać się lepiej właśnie ze sobą, z innymi, ze światem. Wszystkiego jeszcze raz dobrego.